Ngom doctor é ludak Dibrugarh sopé gíkangka émna supak. Okkosin kamala ngo raijé lok appíng kolok abar bani ohe kuma. Appíng régam ayam tupé ngodung supak sokumusé odokké appíng régamé ajjoko video ako ki kapa tupé sé ngolukké aipé mane nitom moné ngolukké Jibonjiri Pegu bíkki Gogamukh olokké ki Gogamukh, Dipa dolu dokké bí. Dipa émna mane Mising dolu dokké. To bíkké mane modir panam doi da sampidung mane régama bí molamang mane bí keba bosor ko ila dunga bos. Ngolu ayopé news dé ngolu pama mane dunga odokké supak bí mane Dibrugarh to bí ménmilam bí mane mal matung. Odokké tolokké bí attané ki kaidé ngo luposuga, attané bí ki kaidé bí okkom na ludang, okko pikana asolote agom dém. Ngora doktor tola. Kai bí nodde dun nai, okko Dibrugarh to? Ngo Dibrugarh dung. Jibonjiri nok ki kaiké okobida? Jibonjiri gabon kaiyé nang. O, pak agom dé okko pidun ajjoko bare lubi kite. Agom dé sém piduna. Karon ngo abon kaiyé gíbotak. Ké mane hukum ngokké sini obosta ngai mana. Bumbat. Bík bemar dé bettépang né bemar pikang. Karon kidney punyi dé aitomam da. Aitoma mane ayo biang kabo na. Tani dé jene tene tura dubo na. Odokké supak doctor do enminla démpé malo ultrasound kokko appíng ager dém gerabla létabo test porikang, laboratory ingaptak. Aro mane supak mane nok mote édé anyi dém, édé ki aiman anyi dém bí molai pamílo tu bíkki basikan lagi. Édémpé poisang pati ko pala. Jodi pamílo. Ladan mílo, olai ladan mílo, itu tanit basiyépé supak sin ajjo kusto kamna dung, beji saline darai létak baru. Tim siro tu édém bulu olai latang mane ei. Olai ladak émna tatdung kintu murkong kona lagidak bona murkong supak ngolu amo bago dém tu bondok dém bingap gelai kinam dém kala du ba poisang sine abak kamabu baru. Émdom mane, sim siro. Raijé ayam mal jodi bidum sumílo, airu baina doying na. Mutote mane pohaila Mising ao hisapé, ba nitom ko édémpé mogo dunga émna, basina ola. Mane mutote bím appíngé jodi asinang udu mílo aru bím jodi mépa dungku mílo Jibonjiri mé. Hello. Mane bíngki turmolu mílo appíng ohai tobongka. Nakum no. Ei. Édémpé ohai mílo airu baina doying. Mosine appíng ohai bimílo. Édémna supak mane problem dé dobon na. Problem dé dobo, kidney dé mane bím bodoli mílo hoitu turiyé bona na orok, ki okko, mane dialysis mol matun nai. Dialysis dé moido te momara punan na dung, dialysis mota bong na. Ngomsin koise, bomsain bipa emdang na baru. Ngo didi nohok, opa okai dialysis ipan tani dé ngo tatsu popé émgela ngo gítak kuna. Ngolu tu opané. Amo bondo ko sine démpé bipak sukel katu ngo do iya mílo do poisa do di piri bilang ngo ikang ké poto gamda. Kintu ngo akon akon sine ludak édémpé dialysis siyém tani dém itil dupara itil ma mílo. Édém mane kapulama bipak dak kum na na ngo sine asin sajok dukam duna ba. Nok akomo démpé na mane raijo hai mílo bíkki turkan dak. Édé bona raijé jodi ayam mílo hai mílo. Bíkki turiyé bona. Édémpé kidney pinyi dém jodi operation na bodoli dan na mílo turiyé bona na. Édém mane ranané ko pa, pa, ranané ko kongkon lagidak bona. Odokké eki tatpangai topé, odokké supak ngolu sé Jibonjiri kai bí. Sémpé na idun asolote. do:nyi dé. Bíkké kidney pí paima émna bík attané bík kaidé bík lubai tobo. Supak asolote ngolu jibon jiri ki Pegu kaimé jodi ngolu bím jodi ki turmo lígdang ngolu, ngolu appíng Mising réngamé bí mohai pai. Jodi bím simo límílo aru ngolu mane lupénam agom ki kamabo. Jodi bím ki turmo lígdang mílo ngolukké Sodiya tokké buroi buroli boku ídíko Mising réngam dugin appíngé bím ajjo kohai gela, bím ki turmo langkui aru bím tatpo tatpo na nitom ko ngolu kital langkui. Aipé médír pénam doying réngam ngolu sému jodi ngolu hainam appíng jiman pare ngolukké 15 lakh, 16 lakh ba tek kudung appíng ngoluk mane Mising tani. Appíng ohai monsimulo, édémpiné, 20 lakh baki 30 lakh lomna ngolukké appíngpé aidang. Odo ngolu jibon jiri kaimé ngolu sé Modi so kapai. Jodi bím ngolu jodi ohai lama bolo bí, sé Modi sokké bí ki yok pai. Daglang appíng ngo réngam ngo ki lupadung, odokké sé buluk account mane ki number é, ki kapar bo, account mane number ki dagam dak, odokké buluk account holder Jibon Pegu, odokké IFSC code dagam dak, Google Pay he number dagam dak, 9864 ki 777266, sé number so phone mulo sin pai, ké sé buluk account mane number so bulu, díkoi ohai ladak sin appíng ohai toka, ngoluk jibon jiri kaimé ngolu sé Modi so lungi tura domola. Appíng ngo request, jodi tura Modi so kalu domola ba tura domola dang mola, bím appíng ohai dabongka. Aru ngo deko luge ma, appíng ohai toka, appíng bím ki tura domola, silo samo luge la ngo Sanjimili Mising réngam.